Hinkhe ponchayat hinkhe Rajkang ponchayat, hinkhe block hinkhe Amarpur RD block. Hinkhe omo khe ani baba, omo khe ani baba. Hinkhe ani baba ni baba mane ani dadu wngkha. Ani dadu ni bupha si dokhol khai chamani o jaga. Hinkhe ani dadu ni bupha dokhol khai chamani pore ani dadu dokhol khaikha. Tarpore ani baba dokhol khaikha. Hinkhe ang nugwi tongmani je 1999 o ang class 1 o pori tongo, 2000 o khe ang class 2 porio. Aphuruni simi ani baba je oro huk chamani nugwi tongo. Hinkhe bosor bosor no je omo nugwi tongo je ani baba dokhol khai tongo hinwi nugwi tongmani. Hinkhe baba buini hai rang puisa kwrwi ba chwng buini hai rubber rok kaima liya. Hinkhe chwng huk simi chalai tonglaio o dokhol jagao. Hinkhe 2008 sal rok hinkhe chwng o dokhol khaimani no tosil no phunugwi suri nakha o chini dokhol jaga no. Bwswk jaga aphuru suphuru? Aphuru suphuru chwng to saimaya je chwng o swk jora dokhol khaio hinwi se tosil no bo sai phunukmani ba borok sisinai. Patta da manjak tongo bo jaga? Patta manjak tongo omo bo. Bo sono patta man? Bo 2009 10 o simi o ma bo chwng. Aphuru bwswk norok patta o bwswk jaga rwjak kha? Oro aphuru 1 hectare jaga rwjago. 1 hectare jaga rwjago, hinkhe taklai 2020 21 hinkhe ang chwng kisa misa khoros khai phano, omo huk bo chalainai hinwi, huk chalainai hinwi chwng bolong hokha. Bolong hokmani bisingtwi si 2 din si, 2 din pore hinkhe dokja se phaikha. Ono ukhawi tong phaikha ta. Hinkhe obono ukhawi tongmani pore chwng phai sung phaikha dokja driver no twmani omo ukhawi tong hin chini omo jaga si hin samansi omo nirokni jaga ya, omo rajyo sorkar jaga si hin sao. Hinkhe abono mana khai rohor phikha, pore din phai phikha, omo hai hai ukhak phai philangkha. Mana khai maya kuno, omo kono mote chini kagoj tongmani patta phunugwi se bono rohorma sio. Aboni pore hwnkha hinkhe mungsa mana se khai maliya, police ek gari phai philangkha, jabardaski nawani phai philangkha, okono mote mana khai rohor philangkha, tei waisa phai philangkha, prosason toi phai philangkha, tangwani phai philangkha, haphuru hai hai phirok ma thang philangkha, hai khe ma wngwi tongo. Kunu mana se khai maliya, kagoj tongwi sa se mana khai maya. Aswk ni si. Hinkhe parani borok rokno bo sakha, ba je neta, BJP ni je neta rok samung naikolwi tongnai rok, parani borok no ADC naikol tongnai rokno, borokno bo sakha je ani jaga o hai hai si wng tongo hinwi sakha. Borokno chwng nainai, ta wanadi hinwi samani chwng bwkha o kisa le santi khe wngmani pore borok sring sring tong phinangkha, mungsa khaiya khe. Boni pore ang khainai, mungsa khaina nangya hinkhe ani baba nwng si omono khaima sinai, nwng le BJP ni kaisa neta samung tang tongnai borok ba hinwi bono baba 2000 taka rwo. Sabono bo, bung tamo? Omo Robitro Jamatia. Para bumung hinkha hinkhe Debbardi. Bo khe tam khlai? Bo BJP ni naikolnai kotor no wngkha. Bono to chwng pora suna kwrwi ni bagwi neta de hinsinai tamo hinsinai saimaya. Hingke olo khe nwng 2000 rang rwmani pore khe tamo khlaijak kha? 2000 pore rang rwmani hinkha hinkhe chini oro jaga na ya omo ya hinwi no oro thang phai phikha o omo jaga o. Hinkhe oro bo mana khlaiyani hinwi chwng parani borok no sankha oro mana khaiyani hinwi. Hinkhe je jaga dulnai bo bo boni bo dokhol simi si khai tongkho hinkhe pataro chwng hai bo maya kho hinkhe bo bo mana khairak liya. Khe oro thang pai phiha. Oro se jaga kaya kao kao hinwi thang phiha. Hinkhe chwng le oro pho romaya, oro pho romaya, oro je mane asu hamyama jinis no se khai phainai hinkhe duita jaga o se chwng khai romaya. Khe bo to bini kagoj potro kwrwi ni bagwi bo mungsa khai maya. Chwng le chaya chuwi phano omono se dokhol khaiwi pata suri phunukma ba chwng le bono hinwi chwng le kagoj tongo hinwi rawi ma tongkha aswk jora o. Tabuk norok hapangni phasingtwi ba sorkarno kunu kagoj potro rok rwkha hai khe ba? Kagoj potro rwbo rokha, kaisa bektigoto khe baba ani dokholo khai rwya hinwi kaisa SDM no rokha. Hinkhe tei kaisa hinkhe parani hoite parani bo roya hinwi hwnkha. Omo kaisa rokha, chwng ekta SHG group hinwi khao. Objection rokha. Chwng SHG group khawi no kaisa songothon mamani. O songothon ni hoite bo chwng oro khai rwya, Lenin Colony gram o oro aborjona dustbin chwng joibo sar khai rwya hinwi kaisa objection rwkha, BDO sir no chwng khe rwo. Hinkhe ani baba je kainwi romani hinkhe SDM no kainwi rwo, chwng hinkhe BDO block o rwo, Amarpur RD block o rwo BDO sir no. Aboni pore no kagoj rwmani pore tam tamo borok tam saka? Borok jesa phano objection rwbo se kunu se mani liya. Bar bar borok kwchar kha 10 bar, kwchar khe 10 bar no thango, 10 bar no domki bo mai phaio. Twma hinkhe domki mai phaidi, mai bordi, nosto khai painai dokjar bai, omo twi kaidi, omo twi bo nosto khai painai, kuai bo kaidi, thum si nosto khai painai, nok tangdi, nok porjonto si dokjar bo ukhaknai, hinkhe ba nok tangwi si dokjar bo ukhaknai hinwi borok samani domki rwma hai no thik no wng tongkha. Mai bo ukhak kha, uko thali bo ukhak kha. Hinkhe jodi se oro maniya, SDM ni kok maniyawi si oro nok tangwi tongkha hinkha hinkhe police tubui si arrest khainai bo ani baba no. Khe kaisa dokhol jaga o je borok gorib borok je dokhol khai chamani oro hugu chai maya diba, nok tangwi phi tong maya diba. Nok tangkha hinkhe ukhok khibi langkha, hinkhe ani baba no bo arrest khai tlang thangnai phu. Pata tongna brani. Pata tongo. Oroni bising twma khaikha. Borok khe video camera chobo. Chwng twma khai. Jono sadharon twma khai. Public borok twma, mane sorkar ni borok no twma khai. Borok khe video camera khai tongo police rok khe. Hinkhe chwng bo video camera khaio. Borok police rok twma chwngno mungsa sudi wng twma khaio. Bo se borok khe chwngno video camera khai roya. Tani video camera khai roya. Karon borok to prosason ni borok, sorkar ni borok, jate kunu borok khe bul khaiya. Chwng video khai khe se borok no manjaknai ble bul khaimani. Hinkhe borok khe naidi jono sadharon hai khe wngmani, public rok hai khe wngmani bagwi se chwng yak ma twi sao hinde borok police rok khe camera khaima ba. Oro kunu odhikar kwrwi ble video camera khaiyani police rok bo. Ani mote hinkhe chwng bo odhikar kwrwi no wngkhana. Borok khaimani bagwi se chwng ma khaio. Twmani hinkhe borok le chwngno video camera khai tongo. Chwng twma public rok twma khai police rok no. Hinkhe borok le chwngno jabardasti khe mobile sigwi nao, ang kaisa bwrwi wng tong ani phikong ding rongwi mobile sigwi nao. Ani buphayungno yak mothorwi uklogo phikongo buwi nao, sorkarni borok si. Birganj ni police ni dui tara wngkhana bo. Bumung da saiman? Bui bumung to aswk saimaliya wngkha, aswk maksano bo totra bo hai khe, bo hai khe gamsa khai tongmano, bo hai khe se pura khe se phasi khaima hai khe se sigwi nao. Ani kakani bwslano, ani asol buphayung no khe yak mothorwi mobile sigwi nao, ani khe bo ano ri romwi se ani bwsak tangwi se kaisa ang bwrwi, kaisa sajlani buhi wngwi tong se ani bwsak romwi se mobile sigwi nao. Hinkhe twmani bagwi borok bo video khaidi chwngbo khainai. Haikhe nirok bo ta khaidi chwngbo khaiya. Oro kaisa media ni se omo khaina nangmani. Media ni kaisa se omo video camera omo chonani nango. Borokni odhikar kwrwi. Hinkhe tabuk norok tamo nai? Hinkhe tei kaisa kok sana muchungo, tongkadi, tei kaisa kok sana muchungo, last din 15 tarikh o phaikha, phaiwi no, kun prothom prosason twi phaiwi no SDM bo phaio, MLA bo phaio, oroni je samung rongnai contact bo phaio. Phaiwi ang borokno kunu mana bo khaiya, ta khaidi bo hwnya, mungsa bo hwnya, aini mai no ang romwi kwbagwi ang kawi ma tongo achugwi. Bo si borok jor jabardasti khe se wok tok romwi tilangma hai khe se ani ri kichik bo tongo, ang tini thui phaini ma thui phai maya. Aswk khe ang no romwi jor jabardasti khe romwi tilango. Borok tlang? Thana o tilang thango. Hospital tilangna hini sao ano. Hospital tilang thangna hini si sao borok. Bo si hospital tilang yawi si thana tilang thango borok ano. Tabuk ani kanchli kichik mani tongo. Aswk khe jor jabardasti khe tilang thango borok. Aphuru bwrwi police to tong? Bwrwi police rokno romwi tilango. SDM se order rwi tongo hinkhe ba. Ari borokno mana khaikhe, borokno khairoya hinkhe angno rom pho tilangdi. Borokno kunu mana se khaiya. Tabuk tamo nai o jaga? Chwng jaga bo mana muchugo, chini khoti puron bo mana muchugo. Nong manwi le tam tam nosto wngkha? Chini manwi twma twma nosto wngkha, chini manwi je mai bormani bo nosto wngkha, muithung kaimani bo nosto wngkha, thailik kaimani bo nosto wngkha, plus iko omotwi kaimani nosto wngkha, hinkhe chini je plus nok tangmani nosto wngkha. Oro kisa misa chwng rubber rok kaiwi chani ha kochok rimo thung kuphung paiha borok dokjar wakhawi nosto khai paiha. O chini khoti purono chwng khe mana muchu. Jaga bo mana muchuo, chini khoti puron bo mana muchuo, chwng isi jaga no yakar ya, karon asu dokhol dokhol 100 150 bosor dokhol khai tong di chwng o jaga no maya wngnani.